Hlan lio ah hin chiti rak thuhmi hi an lu ah khan zungzal a hmun ve hlei lo i an vun toih hna i an i ṭawl dih ko. An i ṭawl dih i Aaron luthlung in Salm i kan rel tawnmi unau rualrual rem te um cu zeitluk in dai dawh. Aaron luthlung in a khabe in angki fual ah kan hei ti ma kha a sullam zong kan thei ma thei lo cu ka hngal lo ve. E Aaron khi a lun chiti an vun tei tikah olive chiti cu bangpi khin a vung luang te khin bang tiar pi khin a vung luang. A khahmul bi khat in a khahmul rang cung khan chiti cu vung luang i angki khan a vung luang. Maka kha ai dawh ti si. A chiti kha ai dawhmi kha si loin a rian khin aw Aaron cu prophet si cang lai tiah an timi tu kha a chunglei rian khinhnak ai dawh ti bia si. Maka rauh hlan ah ai ṭawl ko maka kha ai ṭawl ko nain a chiti a um ti lo nain kha rian khinh a simi kha a chan chung ca a zami a si. Amah belte a fale tu kha cu an rung si zungzal ti lo, an sual ve tikah tikhan a um. E, cu bantuk cun mipiangthar pa mipiangthar nu kha kan pianthar bakin thlarau chiti thuh kan si. Kan chan chungah za na fa belte kha cu a pianthar ve lo ahcun nangmah chiti thuhmi kha ai rinh kho ve lo.